Peb tseem tab tom muab lawv tus zam dej. Tus twg yog tus zoo es kuv niam thiab kuv yij chiv ua tiag pov tiag pem tus tau. Kuv niam, Li tsis ntev lawm. Koj saib ces koj saib no, koj tsis saib no ces koj tsis pom, koj tsis ua video saib ces koj tsis pom li. Lub tsho ib neeg lub tsho Hmoob. Muab tes txij rau. Mob ntsis sis peb mus dai dej tau mom ntsis txhaum dej cas. Muab daim tiab dawb los thiab ob txhais nrhoob los rau koj rau ntej na. Koj thaij tseg mog, koj tsis thaij tseg koj tsis pom lawm mog. Xaiv txiv muab nqa sawv ntug kiag, muab daim tiab los vas rau, daim tiab ne muab los rau. Nyab puas nyob, nyab puas pom? Nyab puas pom? Nyab puas nyob?